Ni bula, ni bula. Naka, naka na sema mai. Sa. Sa bula vinaka na veiyasai Viti. Sa. Sa bula mai Amerika. Sa. Ni bula mai Rope. Vinaka, vinaka na sema mai. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni bula, ni bula vinaka. Vei kemuni kece sara na mataveiwekani ena veiyasai vuravura o ni sema tiko mai nikua. Vei keitou e Amerika qo na ika30 ni siga ni vula i kelikeli. O kila vei kedatou mai Viti sa otioti tiko ni siga ni vula qo na vula i kelikeli. Ia marautaki tiko na nomuni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni rogoca tiko na kaci malumalumu ena vuku ni veitalanoa totoka eda sa vakanamata tiko kina ena siga vinaka nikua. E tiko qo e dua na noda marama vulagi, vulagi taukei, vulagi dokai tiko o koya ena siga vinaka nikua. Eda marautaka ni soli tiko na galala, soli tiko na bula vinaka vua na noda gone marama qo me mai noda vulagi tiko ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka vei kemuni kece sara, vei kemudou na tabana ni valeniyau maroroi na Fiji Museum. Au kila ni vakarogo tiko mai qo na turaga director, o turaga ni Bua, Cipriano Nemani, bula re, vinaka vakalevu sara na veiliutaki totoka o ni cakava tiko ena valeniyau makawa e Suva. Vakatalega kina vei kemudou na tabana ni Department of Culture and Heritage, o naita Taitusi Elaga, e? Nuitaka niu sa cavuta donu na yacamuni turaga naita. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Timoci Cagiloloa, dou bula vinaka mai Serene, Seruvatu, Elenoa Seruvatu, bula vinaka Kai, Lusi Nailati, kei kemuni na sema tiko mai Amerika. Isa, totoka, totoka vakaoti na nomuni sema tiko mai nikua, o Remesio Waqavanua, dou bula vinaka, vakatalega kina vei Lesi Veiqaravi. Sema sara tiko mai qo na yanuyanu totoka mai Vanuabalavu ena Yatu Lau. Sa dina. Totoka Kai, Meroni, vei ira na veiwekani era sa sema mai qo ena nodra vakanuinui tu ni na tale katoa na veitalanoa ena siga vinaka nikua. Au kila, au vakadinadinataka ni na vaka kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, na noda marama vulagi dokai, vulagi taukei tiko nikua, e cakacaka tiko ena tabana ni Vakekeli ena Fiji Museum, nona itutu o koya na Senior Field Research Officer. Gauna oqo meda vakabula sara vei koya, vei Mereoni Camailakeba Lusio, bula vinaka Kai. Bula vinaka Kai. Ni bula vinaka na lewe ni vanua e Viti, ni na veidela ni yava vakaturaga. Ena loma ni matanitu e tolu, matanitu o Kubuna, Vunivalu na Tui Kaba kei kemuni na lewe ni vanua vakaturaga Kubuna, kemuni na neirau turaga marama naita. Ina neirau loma ni matanitu tale ga e Burebasaga, gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu kei na veivuvale turaga, kei na matanitu veiwekani qaqa tale ga na Tovata. Ni bula vinaka na noda ena veiyasai Viti, ka kina vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Na vakavinavinaka ni rawa ni da mai veirogoci domo tiko na yakavi vinaka ni siga nikua. Ena vuku ni veika e vakarautaka tiko na marama totoka oqo, Doctor T, se o marama kai Tarisi, na vinaka vakalevu na nomuni veisureti ena vuku ni platform qo, noda veivakararamataki tiko ga na marama iTaukei ena vuku ni duidui ni cakacaka da dui vakaitavitaki keda kina. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Kai, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na nomuni vakadonuya mai na vola, na ivola kerekere malumalumu e vakacurumi yani ena wasawasa na Wasa Pasifika. Vakavinavinaka sara kina vakalevu na nomu vakadonuya mai na kerekere, e? Mo ni gole mai, meda mai veitalanoa, da mai veiwasei tu, me vaka daru veitalanoataka tiko ni se bera ni tekivu na daru veitalanoa na yakavi qo. Au dau raica ni levu na gauna, kila, da dau raica tu beka so na marama eda nanuma tu ga, o, o koya cakava tiko qo, se o koya cakacaka tiko na tabana qo. Vaka da sega tu sara ni da raica na titobu beka ni ka era cakava, e? Ko gona kina na gauna sa lako mai kina na vula i kilikili qo me caka kina na vakananumi ni nodra cavuisausau tiko na marama, e? Ena veiyasai vuravura na International Women's Day, vaka tale ga kina na Women's History Month. Au sa qai vakaraica wavoki o cei mada na veimarama eso mo na sureti ira. Gona kina, au marautaka sara ga na nomu vakaiotaka mai mo sa na qai mai vakacavara vinaka sara ga ni ka 31 ni siga ni vula i kelikeli, mo ni sa na qai mai matataka kina na tabana qo na Fiji Museum, vakauasivi na nomudou tabana sara ga ni kelikeli se na Archaeology Department, e? Vinaka. Me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, ke rawa ga ni vakamacalataki kemuni vei keimami, na vanua ni cavutu mai kina, nomuni koro ni vasu, na vanua susu mai kina, kei na nomuni vuli kevaka e rawa, mo ni vakamacalataka mai me yacova na tiki ni gauna oqo. Vinaka. Vinaka. Vinaka, au na yacaqu au Meroni Camailakeba Lusio. Au cavutu mai na koro Nabua, na loma ni tikina loma ni koro, na yasana vakaturaga o Rewa. Kau vasu ki na koro ko Taci, ena loma ni tikina vakaturaga o Noco, na yasana tale ga o Rewa. Ia au na noqu tubu cake mai, au susu mai na yasana ena vanua au vasu kina. Se qai vula tolu ga me yacova sara ga niu sa lai kele yaloqu, sa lai vuli sara na primary school. Rau veisusu voli mai kina rau na itubutubu ni noqu na. Sa. Ka dau vakavinavinakataka vakalevu ni na vanua sa mai yacova tu qo. Au kila ni dua na wase levu ni veiqaravi rau veiqaravi mai kina. Au kaya kina ratou na vanua au vasu kina. Kau nuitaka ni rairai kena gauna tale beka ga qo mo na vakavinavinakataki iratou kina na koro o Taci, na loma ni mataqali, na nodra veisusu, kei na nodra veituberi. Au rawa ni mai yacova tiko kina na vanua oqo. E so era dodoliga ena vuku ni kena qaravi na vuli, na veidredre sotavi, e. Dina sara. O rau noqu itubutubu, o na tamaqu na yacana o Kole Mekicama. Koya e turaga ni Nabua, a vasu ina vanua vatu ena loma ni yasana o Lau. Na marama na tinaqu mai Taci, Noco, Rewa, ka vasu ina koro Nabudrau ena loma ni tikina o Noco, na yasana tale ga vakaturaga o Rewa. Au vakavinavinaka ni na nodra veisusugi. Na loma ni vica na yabaki me yacova mai na gauna vinaka oqo. Noqu gauna ni vuli taucoko. Au vakavinavinakataki ira. Oqo kai baleta ni dua na gauna dredre era veiqaravi voli mai kina. Dina ni na gauna dredre nodra veiqaravi na gauna ya. Keda qai, levu na gauna da qai mai vakasamataka tiko na bula da mai sotava tu na gauna oqo. E sa tamani duidui na vuku ni veiqaravi, noda susugi, noda tuberi cake mai. Dina sara. Au dau luluvu na yaloqu ni dau tukuni vei au meu talanoataka na noqu tuberi cake mai. Baleta ni ko vakavinavinakataki na nodrau bula noqu itubutubu. Ena cakacaka lailai cava rau a rawata ena gauna ya. Noqu ta dau cakacaka voli ena loma ni tauni mai Nausori. Vakabauta ni levu era dau kilai koya, era dau kilai koya na yaca na Suva. Tinaqu dau cakacaka na valenikana mai Nausori, dau vakasaqa. Voli ni veiqaravi rau veiqaravi mai kina. Ko vakavinavinaka ni na veika rau rawata, keitou mai bula vinaka kina veitacini. Keitou le tolu na veitacini, keitou yalewa taucoko. Na taravi au na yacana o Laisani Bani. Koya gone sara na yacana o Vasailia Nadrua. Rau dua sa vakawati sara i Navunaivadra, Moala. Koya gone vakawati sara i Qeleni. Au vakavinavinaka ni rawa ni keitou vuvale lailai toka ga. Keitou lomanitaka na, keitou dau veirairaitaka na neitou toso cake. Keitou cake na kena qaravi na neitou dui bula vakamatavuvale. Ka vakauasivi na neitou susugi cake mai ena vuku ni vuli. Tou vuli mai dua na koronivuli ni ira na noda vasu mai Nausori, na Vunimono Area School. Keitou kalasi 1 ki na 8. Dau, so na gauna ke e dau last tale tiko vei keitou, but ni keitou vuli na koronivuli ni vasu, keitou dau kila vinaka sara tiko na vosa va-Idia, e. Dau vukei keitou na levu na gauna, neitou tu cake mai, e mai tomani na vuli na koronivuli na Vunimono High. O mai fomu 3 ki na fomu 4 i kea, ni bera ni qai ratou sa kerekere na noqu momo me sa toso na vuli mo lai veitomani vei iratou na gone vei au me keitou sa lai vuli kece i Ratu Sukuna. Vuli toka, vakavinavinaka tale ga na veika e vulici mai na koronivuli veivakarautaki mai Nabua, na koronivuli Memorial School. Ka levu sara na qasenivuli ra dau vinaka era veituberi voli mai ki na noqu bula. Dau noqu lesoni taleitaki tiko na history kei na geography, qai rau noqu qasenivuli ya era dau taleitaka na veika dau rawata ena loma ni kalasi ena vuku ni lesoni e rua. Rau sa dau soli vakasala kina vei au na career path cava meu tara, se so na gauna rau dau vakatarogi au tiko. Ia na vuku ni veisusu ratou cakava mai na noqu bu vata kei na noqu tutu. E levu na gauna au dau vakamuri rau tu, e. So na soqo ni vanua, na oga ni lotu, na era dau kauti au tu vaka mo dau muri rau tu ga, e. Ia na noqu gauna tiko ni muri au dau vakaraica tiko na veiqaravi taucoko era dau caka, vakabibi na veiqaravi vakavanua, na itavi ni marama, na itavi ni turaga. Na yasana vei na vanua e vasu kina noqu na, eratou dau turaga dau talanoa. Ka talanoa makawa, e? Dau saka na dau lai dabe tikivi iratou na ratu, na vuku ni noqu dau saga ga mo dau kila na cava eratou dau veitukuna tiko. So na gauna sa dau siosio na taro, na cava na ibalebale ni ka qo, se cava na vuna keitou veiwekani kina vata kei ira qo. Au dau vakataroga tiko, e. Au warai ni kila sara ni ya sa itekitekivu tiko mai ni veika au sa qai mai kei cakacaka sa mai tu kina na gauna oqo, e? Dina sara. Io. Sa gole tiko mai ya na vuli kei na sasaga. Au sa vuli mai Ratukuna, au qai matai ni noqu dabeca na fomu 6. Mani lailai na kequ maka, au didivaka baleta ni a sa tiko na scholarship ni Affairs Board, se na FAB. Au qai vakasamataka tiko na veika rau rawata tiko noqu na vata kei noqu ta. Vinaka cake vei au meu na rawata na scholarship qo. Sa mani kerei rau ga, kerei ni rau vosota ga vakalailai. Mo dabeca tale mada na fomu 6. Au a sa pasi tu. Ia sa dua na veitalanoa vinaka voleka tale niu mokulaki vei tamaqu noqu sa kerea meu dabe tale mada na fomu 6. Sa. Sa qori sa valusilusi sara ga, au sa qai kerea ga vei rau na, au sa vakamacalataka vei rau na noqu gagadre. Au vakavinavinakataka na nodrau a vakadonuya na gauna ya. Mo dabe tale. Ka bula voli tale kina o rau noqu momo. Kila ni sa mai takali na nona bula, e? Momo Mike. Kina vei noqu na levu. O rau dau tokoni au sara vakalevu na vuku ni noqu vuli. Na gauna sa tekivu vuli cake mai kina na koronivuli torocake. Na veika vakailavo, na ivodovodo ni veisiga, na kakana mada ga i koronivuli, so na gauna rau sa dau daqiriti rau yani. Sa lala mai na kete me rawa ni dua mada na so ni vasiga levu. Era dau veivuke. Au vakavinavinaka na nodra veiqaravi ena dua na gauna. Kau so na gauna dau vakasamataka tu, isa, keirau me se rau bula mada. Dina. Dina sara ga. Rau raica na vanua sa da mai yacova tu, e. Au mani dabe tale na fomu 6 ya, au rawata sara na maka vinaka na loma ni 2004. Oti mai ya sa mani keimami sa veimuri sara mai na mai vuli na koronivuli torocake na University ni Ceva ni Pasifika. Ia, keitou mai vale dau vei strict toka vakalailai na kena vavulici tiko vei keitou na itovo kei na ivakarau. Na gauna mai vuli kina i USP sa tadola na vakasama kei na rai. Vaka e me da shock tale, e mada ga na noqu experience, e. Noqu raica so na isulusulu, so na ivakarau, na ikotikoti. E duidui mai vua na vanua au susugi cake mai kina, tuberi cake mai kina. Au vakavinavinaka na so na vosa ra dau rogo tiko mai vale. Au veivakadeitaki tiko ena vuku ni noda sa mai curuma na veikoronivuli lelevu, e. Mai vuli sara na foundation, e mani oti na foundation sa toso cake sara ina, au qai mai rawata kina noqu Bachelor of Arts in Geography, vata kei Tourism Studies. Au vakabauta marama kai vata kei kemuni na vakarorogo tiko mai, a vakalekaleka sara na veika au susugi cake mai kina va na noqu tuberi cake mai na loma ni matavuvale, vaka kina na veika au sa mai rawata ena vuku ni veika vakavuli kei na veisusugi e vakaivei mai kina na noqu bula. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Kai. Totoka dina na nomu vakananuma lesu tale na veiliga kece ni veisusu. Dua dina na ka totoka ya, ni soli na gauna vei keda meda dau vakavinavinakataki ira, e? O ira na wekada voleka, e so vei ira era dau tu volekati keda sara tu ga na gauna eda gadreva tu kina na veivuke. Me vaka ni sa vakamacalataka mai ya, e? Lala na kete, lala na bausi, ka kece ga e lala, e? Ia da marautaka ni ra dodoliga mai, donuya sara tu ga na gauna o gadreva kina, e? Totoka dina na veika wasea. Lelevu era vakavinavinakataka tiko mai qo, era kaya tale ga ni tarai ira vakalevu ni vuqa tale ga vei ira vakarorogo tiko mai qo, era lako curuma tale beka ga na gaunisala tale ga o a curuma. Io, vakavinavinaka kina ni o nanumi rau na nomu qase, nanumi rau tale ga rau na tukamuni kei na bumuni, ena nodrau liga ni veisusu, o koya mai buli kemuni tu kina me vaka qo dua na iyaloyalo eda sarava tiko nikua, e. Da vakasamataka toka na nomuni dau lako vata tu beka na soqo, e. Kemuni da raica ga vei kemuni o dui gone dau taro. E? Ia. Vei keda na gone ni Viti da kila vinaka, e. Qai dua na gone dau taro tiko mai vaqo, sa tukuni ga me laukini se laukivi. Ia sa da vakayagataki sara ga mai. Ai, sa dua na gone dau taro. E? Ia, vakacava o nanuma kai na gauna o dau taro kina ni o se ka lailai, dau vakacava mada na bulibuli beka ni matai nomu bu? E, na nona dau saga o koya me sauma mai na nomuni taro. Noqu bu e dua na marama au rawa ni tukuna e sa rui yalovinaka, e. E dau maku toka na veivakavulici. Vakabibi so na gauna me dau caka na, mo dau taroga tu eso na taro, e so na gauna dau sakasaka tu beka ina kena itautau ena gauna ni soqo vakabibi, e. So na gauna me se caka tu na vakamacala, au sa dau taro tu na cava ko e tukuna tiko, na cava na ibalebale ni vosa ko e cavuta, e. Ko sa dau, me tu, awa, vakalailai me oti qo na qai vakamacalataka yani, e. Ni, e warai vakadua ni dau cala kevaka e dau tukuna mai o koya vaka vei au, ni oti ga na veiqaravi vakavanua ya, se dua na vosa beka e caka tiko na gauna ya, e sa dau oti ga sara dau vakamacala mai vei au na marama na noqu bu, e. E, vaka tale kina vei noqu tutu, era dau taleitaka rau na noqu dau taro, e. So na gauna dau vakasamataka lesu tiko, isa, kevaka beka me wasea kila tiko mai na gauna ya, na vanua au na mai yacova dei qo, ke meu se dau vakatarogi rau vakavinaka sara ga. Mo dau, ia rau se bula ruarua tiko na gauna qo. E sa dau, sa dredre na gauna me da dau tarogi rau so na ka, sa bata ni sa ra dau ni taba, e. Dau ni taba. Io. Au vakavinavinaka ni era dau maku tu na dau sauma lesu mai vei au na ka au dau via vakataroga, e. E so na gauna dau taro yani sa tiko lo gone lailai, vakarorogo. So na gauna se caka tiko ga so na mataqali vukuvuku ni taro dau vakatarogi tiko. Baleta au vakaraitaka tiko mai cake yani, e levu noqu gauna ni susugi cake mai, au susugi mai vei na yasana au vasu kina, e. Sa, oqo na vuku ni cakacaka sa cakava tiko qo, kei na veivanua sa vasikova tiko, au sa saga tale tiko ga meu veikilai vavinaka ina koro, noqu koro o yau, e. Naka. So gauna mo qai dau taro tiko vaqo vei noqu ta. Dau vei, ai, sega ni taroga oti mada ga qori na macawa cava ya. E, dau vaka tiko mai vaya, e. So, sa qai saga tiko ga mo vuki tarogi koya tiko na cava na itavi mai vanua. So na, so tale na taro e ganita na noda bula me da kila tiko me na vanua da dui cava tu mai kina, e. E, na sara ga. O, totoka. Lai dua na ka da vuli kina, e? Vei kemuni na itubutubu ni varogo tiko mai, se keda beka sa, vei kemuni na sa vamakubuni. Kevaka era dau taro beka na makubumuni, se o ira na luveda, me da kakua ni da vuturi. Da sega tiko ni kila, e? Na taro eda taroga tiko ni ya, eda sega ni kila na veika kece ya, vaka me sa teivaki tiko dua na sore ni kau. Da raica ya na nomu se dau taro tiko mai ni mu se gone yalewa lailai. Ia qo sa lai yacova na nomu lai vuli ena vuli torocake. Ia qo sa mai o cakacaka sara tiko ga ena tabana ni vakadidike ena valeniyau maroroi. Se bera ni daru na gole mai na ulutaga ni nomu cakacaka qo, au via taroga ga na cava e vakauqeti iko Kai mo digitaka na lesoni ya, na history, na geography vata kei na tourism studies. Au taleitaka ni o sa tekivu vakaraitaka tiko mai koronivuli ni ko sa taleitaka vakalevu, e. Dua tale ga na ka au taleitaka tale ga na nomu lai kerei rau nomu itubutubu mo dabeca tale nomu veitarogi. Dina ni o sa pasi tu. Sa dua dina na ka ya da vuli kina o keda na vakarogo tiko qo, e. Ni so mada ga na gone era sa tiko na gauna qo, sa pasi ga, u, na ta, au sa pasi. Ia, vei kemuni Kai, o sa pasi, o qai via dabeca tale nomu veitarogi. Sa qai dua na veivisaki levu ena yaco i vale. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Isa, io. Au vakavinavinakataka na nomuni taro Kai, e. Au dau, so na gauna au dau tu ga vaqo, au dau vakasamataka lesu tiko na veivakatulewa eso au dau cakava tu so na gauna, e. Au qai dau vakavinavinakataka tu na Kalou levu qo ni, o koya e solia vei keda na yalomatua, e. Au vakabauta na yalomatua beka ko vakavuna na noqu digitaka na vakatulewa ena gauna ya, e. E levu noqu itokani era oti sara, ra sa toso cake na yabaki ya. Era dau vakatarogi au, na cava mada o kanaka tale kina iko mo dabe? Sa gauna au sa mai rawata tiko na cakacaka, sa ra raica tiko na veivanua sa vakabutuki. Era sa qai dau message lesu ga mai, oi sa rauta, e. Era dau veiwalitaka mai baleta na vanua au gone ni vei, e, baleta beka niu gone ni Rewa. Au vaqo, io, au dau tukuna tiko ga vei ira na noqu itokani na vuku, so na gauna keimami dau veitalanoa. Au dau wasea tiko vakalevu vei ira na noda dau kerea tiko na yalomatua, e. Veitalia sara ke sa tiko na vuku, e, au a vakavinavinakataka niu a vakatulewataka na gauna ya meu dabe tale. Baleta ni na gauna ni soli tiko ni scholarship e dau tukuni mai 250 qai cake. Scholarship, e, qai vata na nomu allowance, na nomu book fees, na ka taucoko ya, e. Oya, au a saga gona kina baleta me au veivakatautauvatataka vata kei na kedrau isau o Na kei Ta. Ena wara ni veiraurau vata kei na ka e vinakati me koronivuli, e. Dina sara. Na qai tiko oti mai na vuli ya, caka mai na tara soti ya, na cava soti, e. Sa mani lewe form 2, mo saga mo veivuke vale, mo cakacaka rawa mada. Qai kere vei au noqu momo mo kua ni se cakacaka mada, mo vuli mada ga. Mo yaco na kena yaco, e. Io, noqu momo, momo Mike. O koya cakacaka vua na tabana ni tourism. Sa qai dau raica tiko o koya na noqu ivukivuki, na vosa, vata kei na kequ iriri beka na gauna ya, ni dau tavi tu beka ga vakaviti. Sa qai dau vinakata tiko o koya mo tara na lesoni na tourism. Io, au mai koronivuli, au dau, na gauna au sa form 1 tiko kina, au sa dau tekivu vakatarogi iratou tiko noqu qasenivuli ena vuku ni lesoni au kaukaua tiko kina. Na cava soti na mataqali cakacaka au na rawa ni cakacaka kina. Sa dina. Sa mani kerea tiko vei iratou me ratou vakamacalataka mai vei au. O yau, au rawa ni vinakata mo qasenivuli se mo, e dua na cakacaka koya sa kilai levu tiko. O yau, au rawa niu kanaka niu vosa becataka na vei, taka ya, e. O yau vinakata wale ga e dua na ka me unique, e. Me duatani mai vei na veicakacaka koya e kilai levu. Sa mani ratou tukuna, ra mani vakavakadewataka vei au na noqu marama qasenivuli ni geography. O Miss Elina Kaci, e. Sa, kila sa vakacegu na marama qo. Vakadewataka koya vei au meu tomana na geography niu sa gole cake na university ni Ceva. Dau taleitaka na nona vakamacalataka o koya na geography. E vakabibi koya na physical geography ni sa dau vakamacalataka na marama qo. E karua sara ni sa da dau raitayaloyalotaka tiko na ka e saga tiko o koya me vakamacalataka. Au sa qai dau saga tiko meu vakamuria na veika vakatavulica tiko vei au. Sa qai gauna sa gole cake na university, sa lai saga tiko meu enroll vua noqu lesoni. Au sa mani saga au na ka e vinakata noqu momo, baleta ni tokoni au tiko vakavuli. Vata kei na ka au vinakata o yau. Au sa qai saga au me rau join, e. Sa qai tovolea gona au meu cakava na geography vata kei na tourism studies. Io, totoka. Io. Au sa mani vakasamataka tiko au mo na, kevaka au sa cakavi rau na lesoni qo, au sa qai focus tiko au me something to do with cultural tourism, mo kena dau ni vakadidike beka se consultant, e. Sa qai lako tiko vaya na noqu vakasama, io. Au vakabauta na gauna au sa cakava tiko kina, au sa qai dua na, au vakabauta kemuni na kilai koya, turaga, au kila ni a cakacaka vata tale ga kei koya dua na gauna o Professor Patrick Nunn. Donu. Vata kei na lewe ni vale o Roslyn Nunn. Dua na gauna mai vakaitavi o koya, au, dua na nona kalasi au tara, mani tukuna o koya vei keimami. Io, dau cakava tiko na gauna ni veisereki taucoko, e dau caka tiko na research work, e? Sa qai koya au dau vaqara research assistant ni qai volavola mai. Qo na 2006, na karua beka ni semester qo. Na, io, matai ni semester vosa tiko kai. Sa volavola sara o yau, sa biu. Waraka tiko me dua na reply me qai mai. Warai. Sa mai noqu vuli, au sa qai, au sa email taki koya ga, na cava beka e dua na update ni application au biuta yani, va na ka kemuni kerea mai. Sa mani tukuna o koya sa sogo, sa tarai oti tale ga era na wiliwili gone e vinakati. Ia sa donu. Oti au sa, karua ni semester. Au sa mani nanuma tu ni sa oti sa guilecavi. Ia. Karua ni semester ko qai mai guest lecture va dua na, dua tale na geo class. Sa caka oti na, io qai mataka ni siga au bera ni kalasi. Ia. Oti ga qai ena sa vayaqeqelo ga ni kalasi, au sa dabe sara tu na otioti ni dabedabe na turaga qo dau bestaka koya me da dabe muri na gauna ni lecture. Ko dau vinakata me da toso i liu. Ia. Sa oti ga na kalasi, au sa tukuna sara mai o koya me oti na kalasi qo me raici au noqu rumu. Sa dina. Sa vaka sara qo, au na vuka ni yaloqu marama kai. Au nanuma dua noqu assignment au cakava cala se. Na discipline sa vakarau lai caka qo vei au, sa baci vuka tu na yaloqu. Sa gole ga yani au tukituki nona rumu. Au sa mani tara sara, kemuni via raici au, sa tukuna sara mai o koya, koya qai au dabe ga yani sa solia sara mai o koya na gauna cava e caka kina na, vaka me holiday job, e? Ia. Ia, sa tukuna sara mai o koya na qo na dua na vula, kedatou na lai cakacaka i kea, iko sa hire-taki mo mai cakacaka. Wow. Sa tarogi koya sara yani na mataqali cakacaka cava kedatou na lai cakava, e? Ia. Oti sa tukuna sara o koya, kedatou na lai, it's a research work based on, it's archaeological research work, e? Oti sa se bera mani niu tomana tale dua na ka, au sa, na levu ni noqu marau ni koya sa vaiotaka meu lai cakacaka. Ia. Au sa tucake mada ga, au moko tiko, au reguci koya, koya sa varaici au tale. Sa dina. E, se au sa marautaka sara ga na itukutuku sa mai rogoca. Sa. E tukuna rawa mai o koya vei au na gauna cava. E, au sa curu ga mai tuba, sa vavinavinaka, noqu vavinavinakataka na Kalou na nona, dua na gauna balavu au nanuma tu ni o koya sa warai ni kila. Sa guilecava, e? Baleta ni ko se biuta oti mai na semester kadua. Na semester sa oti, io. Ia. Kevaka na gauna koya e raici au kina kalasi, e cavuta sara mai o koya na yacaqu, au nanuma sara tu na binibini gone vuli tu ya, e kilai au tu na turaga. Isa. Mai kea sa mani tekivu sara ga na noqu cakacaka va na tabana ni Vakekeli. Matai ni project site beka na vanua keitou lai cakacaka kina. Mai Baurewa, vakabauta ni kemuni na kila vinaka na italanoa baleti Baurewa, e? Au sa mani gole lai cakacaka. E, au warai sara ni qai mai noqu vakasama meu bau, kila, meu Google-taka mada ga se meu sa tekivu research-taka tu na cava na archaeology, e? Warai sara ni qai mai dua noqu vakasama, au sa mani dau saga tiko meu dua na cakacaka levu da meu lai kerea tale i vale me sa soli vei au dua na cakacaka. Au na warai ni tiko vata iratou. E se me vaka me se qai matai ni gauna au na biubiu mai kina i vale me keitou sa veiyawaki, e, na gauna au sa gole levu kina. Sa qai tu ga mai na vosa i vale ni veivakayaloqaqataki, na vosa vakatama, vosa vakatina, e, na veivakasalataki. Sa mani gole tu. Keitou sa gole matai ni siga ni cakacaka sa wase na group. Sa mani tukuni vei au, ira na kena vo kece ra tiko, ira sa cakacaka oti na matai ni semester na sereki. Sa ra kila tiko na cava e caka. Sa mani, qo keimami sa tiko na loma ni koro mai Vusama, na loma ni tikina o Malomalo, e, na yasana vakaturaga o Nadroga. Nadroga. Ia kevaka vakarorogo tiko mai na gone turaga na Tui Nahoni, Rucola Vinana, Vava. Io. O, Sa keitou gole sara na matai ni siga ni cakacaka marama kai, sa mani tukuni sara vei au meu group vata kei na qase o Mata. Isa, Peti, isa. Ke vakarorogo tiko mai o Sepeti Mata mai Makusoi, mai Pacific Harbour. Keirau sa vakabula sara tiko yani vei kemuni Sepeti Mata. Isa, na turaga ni Lomati, Matuku mai na yatu Lau. Ia. O koya matai ni noqu qasenivuli va na cakacaka qo. Keirau sa vodo tiko va na keria na mataka ni siga ya, sa baleta ga ni sa tara tiko mada ga mai o koya na yasana ni veitauvutaki. Sa veiwalitaka tiko mai o koya na cava ena caka. Au sagasaga tiko mada ga meu kila na cakacaka cava mada lai caka tiko qo. Sega ni kila o koya, vuka tiko mada ga na yalomu, e? Vuka tiko mada ga na yalomu, sega ni kila tiko na cakacaka cava. Sa raica vaqo keimami sa vakavodoka mai na vuakete, na yaya ni kelikeli, e? Io. Na cava mada sa kau tiko qo. Na cakacaka levu beka keitou sa na lai cakava qo. Nanuma tale de keitou sa lai cakacaka na qara ni koula mai Vatukoula. Sa mani keitou gole, matai ni siga ni cakacaka sa, matai ni siga sa vakaraitaka tiko o Professor Nan, e vakamacalataka vei au na cava soti e caka tiko. Au sa baci tekivu tiko na noqu vakatataro. Sa qai vaka mai qo o koya, iko na lai cakacaka na turaga nomu group leader. O koya na qai vakamacalataka vei iko na cakacaka qo. Sa mani tekivu sara tiko na cakacaka na matai ni siga qo. Ia sa qai soli vei au na vakadewa, na sieve. Ni vei kemuni beka na turaga kei na marama na cakacaka ni vakekeli, e dau keli dua na qara. Ia e dau vakarautaki sara vaka ni dau caka dua na foundation ni vale, e? Kena vakarau, vakarautaki vakamatau. Sa qai dau caka sobu na kelikeli vei 10 na sentimita. O ira ni kelikeli vakaveitalia me da vaka ni da cukicuki me da tei senikau se qo e dau sagai sara ga me keda na karia vakamalua na qele. Na cakacaka ni vakadidike, e da saga tiko me dikeva na cava e tiko i na loma ni qele, a? Au sa vakaraica tiko na cakacaka na qase qo. Sa dua na vakalusi gauna levu sara ga vei au na ka au raica tiko. Oti au sa veiwali sara vei Mata. Au sa vakalusi gauna sara, vacava me iko vanataka ga na sivi ka levu me totolo na kelikeli. Sa qai tukuna o koya me sa veiwali mai o koya, tukuna o koya mo vakarorogo qo, sega ni matai ni siga ni noqu cakacaka. Me au raica na cava e caka tiko. Sa mani au vakamuria tiko vakamalua na ka e caka tiko. A qai dau keli mai na qele, me biu vua na vakadewa. Na vakadewa keimami sa qai vaka me da kurea tiko, me sivitaki tiko. Keda na qai raica mai ka na cava e tiko loma ni qele, keda na qai kolivi ga na cava e dodonu me kolivi. Na qai, kea sa qai laurai tiko mai kina na tikitiki ni kuro. Para tu kina na kena kanukanu se na design. E ka sa qai tekivu veisau mai ka na noqu raica na cakacaka ni vakekeli, e. Ia na vakalekaleka sara na, au vakabauta na gauna e tekivu mai kina vuli me yacova na noqu sa mai raica na cakacaka qo ni vakekeli se na archaeology. Na noqu qai raica na matai ni tiki ni kuro au tarava qo e ligaqu na kena kanukanu sa bau rairai vinaka sara ga. Raica vakadua noqu bula taucoko. E veisautaka sara ga noqu rai na siga ya, na noqu raica. Sa lako vata na tekivu ni noqu sa, meu sa tekivu yaloqu mai na cakacaka ya, e. Mai na matai ni siga ya. Me yacova tiko mai na siga nikua au se warai vakadua ni au veisautaka na lomaqu ena vuku ni cakacaka au veiqaravi kina baleta ni, e vaka eda, you have to dig to get the past, e. Dina sara. Get the past, e. Me rawa ni o semata kina dua na italanoa. Sa qai gauna sa qai vakadikeva tiko kina vakamalua na cakacaka qo. Sa qai lai kila sara tiko mai na kena dau kau na veisabolo eso vaka na charcoal, e. Se na dravusa me kau, se na qani sici na Anadara shells, e. Me dau kau me ra radiocarbon dating, me rawa ni kilai kina E a tawani vakacava e dua na vanua. E vaka sa qai vauqeti au na cakacaka qo, na noqu sa, ui, na qo e dua na cakacaka qo. Dina. Ka au sa qai, au vakabauta na vakatulewa au cakava mai na imatai ni siga noqu tekivu raica tiko na cakacaka, au a beca ena tekivu ni, au kila via vakabauta na imatai ni veimama ni siga ni noqu cakacaka. Au a beca vakalailai baleta noqu a raica tiko ga na kena iwalewale. Ena gauna sa qai lai, sa oti na gauna ni vakasigalevu au sa lai raica tiko na vinaka ni cakacaka qo vata kei na veika e a kunei tiko mai, au sa qai vakasamataka tiko mai na ka era cakava na noda qase na gauna i liu, e. Na veitaledi e tu vei ira, e. Dina sara. Na nodra cakacaka ni liga, na ka era kilai tani kina, na ka era kania. Au vakabauta mai kea e tekivu kina marama kai na vanua e malele kina na yaloqu. Mo tomana tiko na cakacaka qo ni dau vakekeli se na dau ni vakadidike. Vakabauta sa sauma beka nomuni. Vinaka. Totoka, totoka. Au taleitaka na yalo e tiko vei kemuni ka e o Reni Suka i muri. Dina niu sa solia nomu vola kerekere vei Professor Patrick Nunn. O nanuma ga ni sa guilecava, e? Io, o vakau tale dua na ivola. Da sega tu ni kila ni ka o cakava ya e rairai ya o qai vaka me vakayadrata beka na vakasama ni Professor Paddy Nunn, e? Io. Vata kei na nona nanuma mai na yacamu. Da qai raica ira na qasenivuli, ko na levu tu ni drau ni gonevuli me qai nanuma mai na qasenivuli e dua. Kena ibalebale na gonevuli ya e vica na ka vinaka e cakava tiko. Matai, na nomu assignment beka o dau cakava beka vakavinaka, na nomu dau vakaitavi beka na loma ni kalasi, na veika kece vaya. Au kila vei ira na vakarogo tiko mai nikua, vei kemuni na itubutubu e tiko beka na luvemuni ena vanua ni vuli torocake. Qo e so na ka me da vakauqeti ira kina, e? Na bibi ni nodra dau cakava na nodra assignments, na nodra dau vakaitavi vakavinaka ena loma ni vuli. Na veika kece qo era na kila vinaka na qasenivuli. Ena rawarawa tale ga ni soli mai vaqo so na mataqali cakacaka vaqo. Sa rauta mo tu cake mo mokoti koya, mo reguci koya. Ni levu na e tamani bunoci mo wawa tu, e? Mo rawata nomu cakacaka. Qo dabe tu ga kacivi mai, lako yani noqu valenivolavola. Totoka, totoka. Sa qai dua na gone kalougata, au vakabauta ni rawa ni veivakauqeti kina vau, beka na yacana me, au veivakauqeti vei ira na gone, so na gauna da dau tukuni tiko vaqo mai vale na lotu, e. Da qai dau vakaweleweletaka tiko na, so na qaqa ni masu keda dau cabora tu me vakarautaka vei keda na Kalou dua na ka. Au vakabauta vei au ya na gauna beka a saumi kina na noqu qaqa ni masu tu mai na gauna balavu, e. Dina sara ga, totoka vakaoti. Dua na kena ibalebale na masumasu e dau caka tu, e. So na gauna vaka na ka o tukuna mai, e, vaka eda dau vakabecabece tu beka. Na kena nomu sa lai kelikeli, sa raica ni sa kau mai na vokete, o sa kaya beka, dou, na vokete ni cava sa kau mai qo? E? Na lako tu na noda vakasama, na cava beka qo e caka tiko, se vaka na nomu tukuna iko vaka mo beca, e? Ia so na gauna na Kalou dau veivakatavulici, e? Ia. Dau veivakatavulici, vakatavulici keda meda lai cakava sara ga na cakacaka beka e beci, ia na ka e beci ya na qai laveti iko ena dua na vanua, e? Ka dina sara ga. Io, na qai lako ena dua na vanua, vaka na ka iko tukuna tiko na, au kila na vosa beka vakaburebasaga, e, me unique. Unique. E? Dua na cakacaka me unique. Koya sara beka ga qo, baleta ni e rawa ni lelevu mera lai qasenivuli, e lelevu beka ra rawa ni ra lai cakava tale so na cakacaka. E na cakacaka na valeniau maroroi e vakavudua sara me qai donui keda beka na madigi. E a beka dua na ka au rawa niu vakamacalataka, e. Au kila na gauna tale beka ga au donuya mai o yau. Lelevu sara era vola tuku, vola kerekere yani. Au rogoca ni ratou le 16 vola kerekere yani, oti a sa qai le keitou le ono. Keitou sa qai kacivi yani, sa qai keirau le rua ga keirau sa qai vo. O yau gone yalewa vata kei na kena ikarua e turaga. Au qai vakasamataka, isa, e, qo kemuni ni gone yalewa, digitaki kemuni o Professor Patrick Nunn, e. O yau gone yalewa tale ga, digitaki au sara ga o Sepeti Mata. Na turaga ni Matuku. Io, vakavinavinaka sara kina vakalevu vei Sepeti, vaka tale ga kina o Kate Vusoni Wailala, director tiko na gauna ya ena valeniau maroroi, Vakavinavinaka kina vei ira kece na lewe ni cakacaka, Ratu John Naucabalavu, dua na tamani lala levu, Jyotika Singh, lelevu sara ga keitou a cakacaka vata mai, Kalpana Anand, Nirmala Balram sa tiko qo mai Wellington, lelevu sara gole i valagi, e. Ia da vakavinavinaka, da marautaka na vanua ni cakacaka ena vale ni yau maroroi. Ia, daru vakacavuta tiko na vale ni yau maroroi na Fiji Museum. Rawa ni vakamacalataka mada na veitabana era tiko ena Fiji Museum. Baleta lelevu era dau lomatarotaka tu, era dau raici keda ga. Sa ratou baci lako, sa ratou kelekele tu mai Nadroga, e? Sa ratou kelekele tu mai Yasawa, mai Bua. Vakamacalataka mada na veitabana e tiko na loma ni museum, kerea. Sa donu marama kai vinaka. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai na yakavi ni bogi vinaka edai. Na vale ni yau maroroi e, au vakabauta ke na vakamacalataka e tiko kina, e warai ni na vale ni yau maroroi e tiko na veitabana eso era dui qarava nodra dui itavi me rawa ni cicivaki kina na veika e na lawa e vauca na vale ni yau maroroi ko e vakavuna tiko na neitou cici, e. Taumada na vale ni yau maroroi ko e vakarurugi ena rua na lawa, e. Na Fiji Museum Act, vaka kina na POAPI Act. Na Fiji Museum Act na kena dau kau mai na iyau mai na veivanua, na kena dau mai maroroi ka vakamareqeti ena vale ni yau maroroi. Kei na POAPI Act ko e liutaka se e maroroya na veiqaravi ena vuku ni tabana au tiko kina o yau ka a dua na gauna mai veiqaravi tiko kina o Tarisi, o marama kai, qo na POAPI Act na kena maroroi na veiyavu makawa, na noda veikoro makawa ena vanua ga e tiko kina. Baleta keda tera ni kauta lesu mai ina vale ni yau maroroi me mai maroroi kina, e koya e maroroi ga vakatabakidua ena vanua e tiko kina. Na veitabana e vakarurugi ena vale ni yau maroroi e tiko e va na section, e. E tiko na finance and audit ni section ka ratou qarava vakatabakidua na veika vakailavo taucoko sara ni vale ni yau maroroi, ka wili tiko kina na gift shop. E wili tale tiko ga ena ruku ni section qo na finance and audit, e. Tiko na education, installation and promotion section. O ratou na tabana qo, o ratou raici ratou na education, o koya e raica koya vakatabakidua na veika taucoko vakavuli ni vale ni yau maroroi, e qarava koya na awareness, e qarava koya na tabana ni nodra dau mai sarasara na gonevuli, educational programs, e. Dau tiko na program o ratou dau vakarautaka ena veigauna ni sereki ni vuli, e, na veiprogram o ratou dau vakarautaka e sala vata kei na veiqaravi e veiqaravi tiko na vale ni yau maroroi, e. Tiko na installation unit se na exhibition. O ratou na exhibition e ratou dau raica na kena laurai, ka dau ratou raica na kena veika kemuni dau mai sarava ena vale ni yau maroroi, na kena tuvai vakamatau, na kena planning, na kena raici me veisemati tiko na veitalanoa e o ni mai sarava ena loma ni vale ni yau maroroi. E a nodratou itavi tiko na exhibition unit. Sa qai tiko na promotion unit. Na promotion unit koya na ka ni kena maketetaki na vale ni yau maroroi, tiko na vei promotional materials, so na gauna na media release, ia e nona tiko na promotion unit, e. Sa qai tiko na neitou tabana ni technical, admin and facilities. Na technical unit, o koya e raica koya na, e vakarurugi kina na collection vata kei na conservation units, e. Na collection unit qo e laurai kina kena ra dau kau mai na yaya se na iyau, o vakamareqeti, koya era dau vinakata beka na lewe ni vanua me mai maroroi ena vale ni yau maroroi. E dau tiko na unit qo, na collections unit. Sa tukuni koya ga vakamatata na nona unit, e, it's a collection unit, e. Me raica, qo e wili kina na veiyau ni vanua, wili kina na ivola, ko Ko era dau vinakati me mai maroroi na valeniyaya maroroi. O ratou na tabana oqo, o ratou raica na kena vakaivolataki vakamatau, me tiko na veidinadinati vei ira na taukei ni yau, vaka kina na valeniyaya maroroi, na sokumuni vata na kena itukutuku, na kena mai maroroi, e. Tiko tale ga na conservation unit, o koya e raica vakatabakidua o koya na kena vakamareqeti na iyau ko e tiko na valeniyaya maroroi. Koya na kena iyau keda dau mai sarava se na veika keda dau mai sarava na loma ni valeniyaya maroroi. O ratou na conservation unit, o ratou vaka me keitou dau vakatokai iratou tiko na object doctors, e. Era dau raica o ratou na kena vakamareqeti vakamatau na iyau, e. Tiko na gauna e biu tiko kina na iyau ena valeniyaya maroroi, koya warai ni kau ga mai me biu tu, e, ni va, me biu tu, e. Vaka ga keda caka me da kauta mai dua na iyau da mai biuta tu i vale. Ia na valeniyaya maroroi e duidui vakalevu sara baleta ni o koya e kau mai, ena kau tiko mai vua na dua tani na vanua, na gauna e yaco mai kina vei keitou, o ratou na mai biuta tale e dua na vanua me rawa ni veiganiti na ivakarau ni katakata, na vakarau ni batabata, me rau sa mai veisemati na iyau oqo vata kei na vakarau ni katakata se na batabata ena loma ni valeniyaya maroroi. O ratou sa na qai biuta tale tiko me vica na macawa e vaka iko na yaco valagi beka e vaka o donu na me acclimatise taki na object, e? Na qai me rawa ni veiraurau. O ratou sa na qai raica na temperature cava e ganita na iyau oqo. E baleta ni levu na iyau e vakamareqeti na valeniyaya maroroi era kau se ra textiles, e, na masi, na isulu, so na tabua, na veiyau vaka oqo e tiko na duidui ni vakarau ni katakata se na vakarau ni batabata e dodonu me ganiti koya. Oqo o ratou qarava gona kina o ratou na conservation unit, e. O ratou na qai cakacaka tale ga vata kei iratou na exhibition, na gauna e biu kina na iyaya me ra raica na iyau, me ra sa mai sarava na lewe ni vanua, o ratou na raica me na biu vakacava. Baleta keda na tereni oti ga da vakota tu ni lalaga, o ratou na dikeva tale o ratou na iwalewale ni se na kena me na biu vakacava, e? Na iyau, na gauna e display taki kina, na gauna keda mai sarava. So na ka keda kece mai sarava tiko na valeniyaya maroroi, era tiko na veitabana vaka au sa vakamacalataka tiko mai qo, na kena lai biu vakamatau. Koya e dau taura dua na gauna balavu na gauna me dau caka kina planning, e dau laurai na cava soti ena veiganiti, na draki ni, na temperature e loma ni rumu, na ka taucoko me ra na vakayagataki me na taqa kina na iyau va na loma ni case. Ya taucoko, e. E tiko tale ga dua na tabana qo na e qarava tiko dua na turaga o Jerry, na kena sa digitize taki na vei collection makawa, e, ko na mai va na tape, na cassette tapes, ko na kena sa digitize taki, e. Me na katakotoni, e? Katakotoni makawa. Io, na katakotoni makawa. Au vakabauta ni kemuni e donumaka na gauna ni kena vakayagataki na vei cassette tapes me caka kina na katakotoni, e. E qo sa vakavinavinaka na veitoso sa toso tiko kina valeniyaya maroroi sa rawa sara ni digitize taki, e, ka vakavinavinaka na veimatanitu, na vei organizations ka ra dodoliga ena kena vakailavotaki na project qo, e. Ia sa qai tiko na tabana au veiqaravi tiko kina o yau, na archaeology and gazetting, na tabana ni vakekeli kei na vakadidike, ena kena dau dikevi ka laurai me ra dau maroroi na veiyau bula makawa, e, na koro makawa, na dua na ivakananumi se dua na keli wai makawa, na koronivalu. Oqo na veika e varurugi ena lawa ko a vakaraitaka tiko mai cake na POAPI Act, ka varurugi na kena maroroi na veika makawa vaqo, ka solia na dodonu beka se lawa oqo e varurugi na gauna keitou Butuka kina e dua na vanua ka kerei mai me keitou laki butuka, mapetaki, volai na kena ripote. E sa vakarurugi ena ruku ni lawa oqo. E vakarurugi ena kena maroroi na ruku ni lawa, ia e nomuni tiko ga na lewe ni vanua, e. Ka maroroi ga mai me ra kakua ni vakacacani, mai vua na veivakatorocaketaki lelevu sa ra yaco tiko mai na noda vanua. Me maroroi baleta ni qo e tukuni ni dua na gauna o dau marautaka na tukuna na ka qo baleta ni o koya e tukuni ni dua na gauna e semata na noda bula ni veiwekani mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua, e, baleta ni tu na kena italanoa, e. Au vakabauta marama kai ya vakalekaleka na veiqaravi keitou veiqaravi tiko kina. Ka se qai tekivu tarai cake tale tiko ga mai na neitou tabana ena kena laurai tale ga na kena vakamatanitutaki, e. Se me gazette-taki e so na site, ko era of national significance, e, international, e, se regional significance. Au vakabauta vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai. Se dua beka na site, e, se gazette-taki na, o rawa ni taura rawa tiko na yabaki cava, na Nasonini Gun Site, e. Ko beka ga ya se gazette-taki tiko na gauna oqo. Sa tiko na ituvatuva ni vale ni maroroi me na tosoya na veiqaravi ena vica na yabaki beka oqo se yabaki mai oqo, me na tosoya tiko na veiqaravi me rawa ni laurai yani e so tale na vanua me ra gazette-taki, me ra mapataki vakavinaka, e. Sa toso tale tiko ga na sasaga ni kena sa qai sara tiko yani qo na underwater archaeology, e. Totoka. Na yabaki 2019 beka keitou a sa lai vuli nunu kina keitou na lewe vica. Keitou na vakalesilesi ni archaeology, keitou veiqaravi tale ga vata kei rau le rua tale na itokani tiko ga mai na vale ni maroroi. Me rawa ni ra laurai kina na vei sites ko ra underwater, ko ra tu ena loma ni wai, e. Me vaka na shipwrecks, na waqa ko ra voca, e so na koro makawa era tu i loma ni wai, e. Kei na italanoa keda rogoca. Oqo e okati vua na underwater archaeology, e. Au vakabauta ena qai toso tiko, ena qai rawa ni rawati, e se tiko ni tuvatuva ni vale ni maroroi na kena rawati na isausau ni underwater archaeology, e. Au vakabauta, ia marama kai vata kei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiqaravi keimami veiqaravi kina ena vale ni maroroi. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara marama kai na nomu wasea mai vakamatailalai na veitabana eso era tiko ena vale ni yau maroroi. Vuqa sara era vakarorogo tiko mai qo era taleitaka vakalevu na veika o ni wasea tiko. Ni da raica ni rabailevu, e, na veitabana, tabana ni vuli. So beka vei kemuni era dau gadreva tu mera mai cakacaka ena vale ni yau makawa, ke tiko vei kemuni na koroi beka ni education se na ka ni vuli. E tale ga, e dua tale ga na lesoni. E rawa ni o ni lai qasenivuli mai, oti ya kevaka o ni vinakata mo ni mai cakacaka ena vale ni yau maroroi, rawa ni o ni gole mai, mo ni cakacaka tale ga ena Fiji Museum, e. So na gauna ratou dau biuta yani na ratou cakacaka, e dau biu yani, e, na vacancy. Kevaka e so vei kemuni o ni dau taleitaka mo ni mai cakacaka ena museum, ni biuta mai na nomuni vola kerekere. Ia. Marama kai, me vaka ni sa vakamacalataka mai ya na underwater archaeology, e? Sa bau totoka dina, o ni vulica mai na nunu, o ni laki raica mai na veika e tu ena boto ni sauloa. Ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ya na kena rabailevu na cakacaka oqo, e? Ni archaeology. Archaeology na tabana ni vakekeli ena dela ni qele, tiko tale ga na vakekeli ena loma ni waitui, se loma ni wai, sa qai tiko tale ga na tukutuku makawa, e, na kena vakasokumuni na oral history. E rawa beka ni dua nomu vakamacala na tikina ya, ena nomuni dau gole na veivanua ena veiyasai Viti, ka mo ni dau lai vakumuna mai na itukutuku makawa. Na cava mada na kena bibi na itukutuku makawa, Kai? Vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai na yakavi bogi vinaka ni siga edai. Na kena dau bibi ga ni dau vakasokumuni na itukutuku, oya me na sala vata tiko kei na veika keitou dau lai raica, e? Vakabibi na kena dau kerei mai me keitou lai maroroya e dua na koro makawa, me lai butuki, mapetaki. Sa qai dau, keitou sa dau qai cakava tiko me dua na gauna keitou dau dabe vata kei ira na qase e loma ni koro, Keitou dau vakatarogi ira na so na italanoa makawa era bau kila tu ni vakadewataki tiko mai vei ira ena vuku ni me na sema tiko vata kei na itavi era kere mai kina me keitou gole yani kina me keitou lai qarava ena kena butuki na veikoro makawa. Na gauna e dau vasokomuni kina na itukutuku qo, o koya na kena bibi o koya baleta ni o koya ena talanoataka o koya na ka eda lai raica, na koro makawa ya. Era gole beka mai vei na nodra qase. Dua na ka keitou a raica tiko ni a malumalumu tiko beka kina vakalevu, se na kena warai ni dau vakaivolataki tu beka e so na italanoa. Ka vakabauta ni ratou na kila tale tu, ratou na tabacakacaka iTaukei, ratou dau cakava tale ga na cultural mapping, e. Tou vakavinavinaka ni rawa ni dau veisemati tiko na veitabana e qarava na veika me baleti keda na lewe ni vanua, ni rawa ni vakasokomuni na itukutuku qo baleta sara ga ni o koya e talanoataka tiko e dua na ka e yaco ena dua na gauna, e tukuni tiko ni dua na gauna, it's historical accounts, e. E so na events era caka mai na gauna ya, taura mada kevaka na noda koro makawa, na vuna e dau yaco yani kina na koro makawa, baleta e dua na ka e yaco ena koro makawa ya, da qai vakavuna na nodra toki tiko me yacova mai na vanua keda sa tiko kina na noda veikoro na gauna sara ga qo, e. So beka na mamate se e vanua dau luvuluvu beka. So na italanoa vaya e dau bibi ni da vakumuna, baleta e sa dua na tabatamata keda sa talanoataki ira tiko mai ya, e. Ka bibi kina na kena dau vasokomuni me vakavolai tu vamatata. Warai ni baleta wale ga na vola kerekere keitou ciqoma ena gauna ya, e baleti ira na kawa ni vanua ya ena veigauna me muri. So beka na gauna era na, sa ra na leca beka yani, se ra na, sa ra na gole beka yani liu ira na qase era sa tiko na gauna qo. Qo e rawa ni dua na ivurevure ni ka e rawa ni ra vakelia tale, me rawa ni ra kila kina na ka baleti ira. Dina, totoka. Rogorogo vinaka sara ga na ka ni vakamacalataka mai ya, e. Dau vakasamataka lesu tale, Kai, so na gauna da dau gole yani vaqo sa toka so na yaca ni koro, e. Dau tukuni toka beka na yaca ni koro qo, Korovou. Se so na gauna da dau nanuma tu ga, oi, Korovou, da sega soti ni kila na ibalebale. So na gauna da dau rogoca ni Korovou, kena ibalebale o ratou a dua tale beka na koro ratou a tiko mai kina, sa qai ratou toki mai me vaka na ka o ni tukuna, e. So na gauna e waluvu beka na vanua era tiko kina, se dua beka na mate dewa ya yaco mai na dua na gauna. Au vakasamataka sara mai Koreanitu, dua na koro sa yacana tiko ya o Abaca. E? Abaca baleta ni a sisi na qele, buluta na koro makawa, sa qai mai dua tale na nodratou koro vou. Da qai raica kina qo na bibi ni veiveisau ni yaca ni koro, e vaka e tu kina na ibalebale kei na kena italanoa, e, se cava, Kai? Donu vinaka sara ga, Kai, ni ka dina taucoko. E so na gauna e na nodra koro ni valu, e, na vu ni nodra toki mai se na vu ni vakayacani ni koro makawa ya, e vakavuna beka me yaca tu ni nodra yavusa se yaca ni nodra mataqali. E dau rogorogo vinaka ni da dau rogoci ira na qase me ra dau talanoa mai, me ra qai dau tukuna ya na vuna e sa yaca ni koro tiko kina qo na yaca ni vanua ya, e, se dua na ka e yaco. Au vakabauta yani, e warai ni so ga na vanua, e levu na vanua sara ga i Viti, e vaka tiko vaya na kena italanoa se na kena iqaiqai, e. E rawa ni dua tani tiko na yaca ni vanua e tiko mai vua na koro makawa, na gauna ra qai toki vou mai kina e sa dua tani tu na yaca ni koro. Ia, e dua tani tu baleta ni e tiko dua na kena ibalebale ka bibi me dodonu me da kila tiko, e. So na gauna e so mada ga vei keda na, keda mada ga da teri kila tiko na balebale ni yaca ni noda koro, e cava na vuna e yacana kina o Nabua, e, se o cei na cava na vuna e yacana kina o Taci. Au vakabauta ni e se lailai tiko na vakadidike me baleti keda na iTaukei, e vinaka me rabailevu. Au vakabauta ni ratou sa qarava tiko na nodratou itavi ratou na tabacakacaka iTaukei na kena vasokomuni na veitalanoa se na itukutuku, itukuni ni veivanua vaka oqo, e, ka bibi kina vei keda na kawa iTaukei. Au vakabauta ni Na gauna oqo sa vaka e dredre ni da raici ira na tabagone me ra dau veitalanoa vakalevu vata kei ira nodra qase, e? Kalougata vei keda, se vei kemuni na se bula tiko na nomuni tutu kei nomuni bu. O kila ni rairai gauna vinaka qo mo ni lako ni qai ni lai vakatarogi ira vei na so na ka kemuni via vinakata mo ni kila. Mo ni kakua ni qai veivutunitaka na gauna ra sa gole kina. Ke o a se bula beka o tutu, mo a se tarogi koya mada ga na cava na kena ibalebale qo, na cava na kena ibalebale ya, e? Io. Dina sara ga. Dua dina veibolei levu qori, e? E kai, dua na ka bibi. Au dau vakasamataka, au dau raica na veikorokoro, dau levu na soqo, au dau taleitaka ni tiko ni vaqo i valagi. Au raica na taura tale, na sota bula, e, na gunu yaqona, dau maleka vei au. Sa qai dau lako tiko mai noqu vakasama. Isa, au diva me ra dabe toka qo, me caka toka so na veitalanoa vaqo, e? Me ra dabe toka mo ira na cauravou lalai. Mai dau gole mai, dau mai veiqaravi mada. Me ra mai veiqaravi toka vei na bati ni tano, bati me rawa ni rogoca toka na nodra talanoa toka mai na qase. E a beka dua na ka rawa ni daru veibolei kina vei ira na vakarorogo tiko beka mai nikua. Kevaka e caka e so na soqo ena veivanua kece daru yacova baleta tiko beka na ka vinaka nikua. Ke rawa ni sa da vakauqeta beka. Kevaka era sega ni taro na gone, sa dodonu me ra na vosa beka mai o ira na qase, tukuna io, sa oti na veiqaraqaravi qo, dua mada ga na aua qo, da veitalanoa, mo talanoataka mada na vanua e tou a cavutu mai kina. Toka sara ga ya, e? Toka vakaoti, io. Au vakabauta ni levu na vanua keitou dau lai veiqaravi tiko kina. So na gauna keitou mada ga dau veitalanoataka tiko, e, keitou mada keitou veitaba vata kece tiko ga, e. Keitou tiko na loma ni yabaki 30 ki na 40, e. Keitou dau gole tiko vaqo ni keitou dau lai veiqaravi. So na gauna keitou sa dau bolei ira sara ga na tabagone, keitou dau saga me keitou dau dreti ira mai ena vanua keitou tiko kina, baleta na gauna keitou veitalanoa kina vata kei ira na qase se ira na turaga ni vanua. E gauna ya keitou dau saga me keitou dau raici ira na tabagone me rawa ni malele na yalodra ena vuku ni ka e talanoataki tiko, e, baleta ni au mada noqu rai vakataki au. Na gauna keda lai tiko kina vata kei ira na qase vaya, e buli keda cake, e buli keda na noda itovo kei na noda ivakarau ni noda bula tiko ena veisiga. Baleta na gauna kevaka keda tiko ga vakataba vata, au vakabauta ni ena vagonegonea tu ga vakalevu na noda ivakarau. E tiko noda vakasama ni dua na gauna era qo na, era na yali yani, e. So, dau vakasamataka tiko na gauna se ra bula tiko kina vaqo, me da saga sara ga me da get the most of it, e, from them. Na veitalanoa se so na gauna mada ni keda dabe mada ga vakamatavuvale, e, me so na italanoa makawa dau tukuni mai. O tutu ka mai kea, kedatou sema mai kea, me sa qai sara tiko na talanoa, e. Au vakabauta ni e dua na bolebole levu vei keda, vakauasivi vei keda na itubutubu, e, na noda na saga me da na vakayaloqaqataki ira na luveda. Au vakabauta ni me sa vakalailaitaki mada nodra vakayagataka na talevoni. Na ka cake me levu noda gauna ni veitalanoa. Na levu noda veitalanoa eda na raica ni veisautaka, ena bulia cake na bula ni dua na gone me ena buli koya cake na nona ivakarau, nona itovo, e. Au vakabauta na ka kedaru na rawa ni veibolei tiko kina na vuku ni veitalanoa. Ena yakavi edai, io. Ena sara ga, tokona sara ga vakalevu. Au taleitaka tale ga na nomu tukuna mai ya, e. Kevaka va rawa ni vakalailaitaki na nodra vakayagataka na talevoni na gone, raica na gauna oqo sa lai yaco mada ga vei ira na gone lalai, yabaki 2, yabaki 3, sa ra taura tu na talevoni e ligadra, e. Sa sega mada ga ni ra dabe na motoka se basi me ra sarasara tu. Me ra dua mada ga na ka levu me sarava tu na vuniniu, se sarava toka dua na me ni taubale toka gaunisala, se na noda sarasara tiko ya, e a volata tiko noda vakasama, e. Ni o sa coba toka ga na matamu vei na talevoni, o qito tiko na ka o cakava tiko, ena rairai sega beka ni na vakauqeta beka dua na gone me a volata na nodra vakasama. Dua tale ya na vucu, e? Na vucu, na lagasere. Io. Vakacava nomudou lako na veikorokoro, e, o ni dau donuya tale ga ya, kai? Na nomuni dau gole veikorokoro, so na gauna dau caka. So na gauna ni keitou dau vasokomuna na itukutuku, e so dau tukuna mai ni e so na ka e kilai tani kina na nodra vanua, e. Vaka na vucu, kevaka e tukuni mai na vucu, era dau talanoataka mai na vucu ya, na cava na kena ibalebale, e a caka na gauna cava, e caka me baleti cei, o dau marautaka na, e levu na vucu o dau rogoca vei kemudou mai, vei kemudou na turaga marama kai mai Kadavu, e dau varogoca na qaqana qai dau, eda kila ni tiko na kena italanoa, e. Dau marautaka ni dau vakaraitaka tiko na neitou iliuliu vakacakacaka, turaga director. E dau taleitaka o koya na rogoca na vucu baleta ni o koya dau vakamacalataka vei keitou so na gauna ni keimami dau veitalanoa tiko. E bulia cake na gone ena so na gauna, e dau na gauna keitou cakava tiko dua na vakadidike mani wasea tiko o koya vei keitou. Na kena dau laga vei ira na gone lalai, na gone ni meimei, e. E so na vucu e bulia cake na gone, na gone lai qase kina. E buli koya cake vua na nona itutu vakavanua se nona, na veiqaravi ena lai veiqaravi kina o koya. E wasea tiko na neitou iliuliu vakacakacaka dua na gauna ya vei keitou. E mani dau malele sara na yaloqu na noqu a rogoci koya na vakamacalataka dua na gauna ya vei keitou na bibi ni kena dau lagati na vucu, e. Na dua qo na bibi na senico mama na kau qo. Tiko na kena ibalebale, sa qai dau tukuna tiko o koya ni ya na gauna e dau caka kina na nona qarava o koya na nona vakadidike ni bure, e. E qai rogoca mai kina o koya ni na vucu ya e baleta na nodra mera lagalaga tiko na marama, me vakauqeti ira tiko na turaga na nodra na lave tiko na kau lelevu, ni sa bibi tiko na cakacaka, vaka mera vakauqeti ira tiko na turaga ni mera encourage taki ira tiko, e, mera toso tiko na nodra cakacaka. Cakacaka, e, era laga tiko na marama, ra qai cakacaka tiko na turaga, e. So na vakamacala mai, e dau vinaka meda veitalanoataka ni tiko na kena yaga, e. Se totoka sara ga. E mada ga kai na yabaki sa oti, keirau sa lagata e vica na sere ni vakamoce gone. Ko na sere, e? Au i cava, au i dreu. Ko na sere makawa, e? Ko na gauna au lagata kina mo biuta vei na YouTube, dua na ka na nodra taleitaka na tubutubu era veitaratara mai vei au. Vei se vinaka vakalevu mo biuta mai na sere. Na sere vakamoce gone, ni sa sere makawa. Io, sa qai dua qo ira na tina ni gone ko ra vakawati kai Viti, o ira na marama ni valagi, sa ra tekivu lako tiko vei na noqu YouTube channel, mera laki rogoca na sere makawa vaya. Au sa mani kerea vei Lavo ni na yabaki qo ni se sogo tiko ga na COVID, me na laga tale mada mai levu na sere, me laurai so na sere mai Kadavu, so tale ga na sere mai Namosi sa ra vakarau tu. O, totoka, vinaka vakalevu mataqali. Io, e totoka dina, eda qai raica na cakacaka ena Fiji Museum. E totoka dina, e levu na ka mada ga, o keda mada ga na cakacaka tiko, e levu na ka da vulica. Io. Na veisiga, dua na veisiga kece me dua na ka me da vulica tiko, totoka dina. Io. Ka dina sara ga marama kai, e dau, vaka dau cakava tiko vaka me noqu moto tiko na veigauna noqu cakacaka, e. E dua na siga vou me dua na ka vou vulica, e. Au dau saga tiko mo dau cakava tiko vaya na veigauna taucoko, au veibolei kina vei kemuni na tabagone beka ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua, bogi edai. Ni dau tovolea na gauna ni yadra mai vaqo dua na mataka vou, ni marautaka dua na siga vou, ni saga sara mo ni kila, ni sa oti ga nomuni masulaka nomuni siga, ni saga sara mo ni raica ni dua na siga vou, tovolea mo vulica dua na ka vou, baleta ena kauti iko tiko dua na vanua balavu, na gauna iko na caka, ni o na vulica tiko dua na ka vou, ena vakauqeti iko tiko. Siga tarava mo saga tale mo vulica tale dua tale na ka vou, e. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Kai, au marautaka sara ga na ka o wasea nikua, na ka bibi na noda veitalanoa e loma ni vale, o ta, o na vata kei ira na gone, ia ke ra qai tiko sara o tutu vata kei bubu, sa na maucokona sara na veitalanoa, e. E levu sara na ka era na wasea mai. Na noa, wasea tiko o Semaima, gone yalewa ni Tamavua Koro, ni a lai cakava o koya na nona lesoni ni journalism, e. E kakua ni taleitaka vakalevu o koya na volavola. Raica, dua tani tale ya. Kevaka sa caka tiko na veitalanoa oqo e loma ni vale, vakacava me so na gone ra kauta mai na nodra talevoni ke tiko me ra katona sara na veitalanoa. E katoni, se kau sara ga mai na pepa, ra yadua sara ga na peni, ra sa volavola, me ra katona toka sara na veitalanoa makawa vaqo, e. Ia o Jupili, ena siga Moniti, e vakauqeta toka kina o koya na wili vola, raica? Vei kemudou na le tolu na marama dou vosa na macawa oqo, sa totoka dina na veika dou wasea. Matai na wili vola, kena ikarua na volavola, kena ikatolu na veitalanoa. Oya sa tolu na ulutaga momona, e, da rawa ni wasea sara ga vei ira na itubutubu, vata kei ira na gone era vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Isa, sa toso sara tiko na gauna, ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, e tiko tale e dua na ka o vinakata mo wasea, se so beka o nanuma mo nanumi ira, mo vakavinavinakataki ira beka ena vuku ni nodra veitokoni ena nomu vuli kei na nomu cakacaka kei na nomu tubu cake mai. Vinaka. Vinaka marama Kai. Au vakabauta na taumada mada se bera niu na vakavinavinakataki ira na veitokoni vei au na noqu vanua sa mai yacova tu na gauna oqo. Au vakabauta meu vosa beka ga ni veivakayaloqaqataki vei kemuni na gone yalewa, kemuni na cauravou, ni se qai tubu cake tiko mai, ni saga tiko na veika me baleti kemuni, nomuni vuli beka. So beka vei kemuni se vuli tiko, so beka sa cakacaka tiko, e warai beka tiko ni raica tiko ni taucoko tiko na veiqaravi na vanua ni veiqaravi tiko kina. Au vakabauta na ke dua na ka mo na veivakayaloqaqataki kina vei kemuni. E dua na ka au vulica vakalevu na gauna au se ka lailai mai me yacova mai qo, dau vakadeitaka tiko e lomaqu na dua na tiki ni Vola Tabu ena Efeso 6:2 ki na 3, e? Efeso 6:2 ki na 3. Na vakarokorokotaki ira na tamamu kei na tinamu, sa i koya oqo na imatai ni vunau sa dua kina na vosa ni yalayala, mo vinaka kina, ka bula balavu kina ena dela ni vuravura oqo, e? Au vakabauta, kevaka wale ga da na vakarorogo vakavinaka mai vale vei ira na tamada kei na tinada, na ka kece iko saga ena dela ni vuravura oqo, au warai ni vakatarotututaka ni kemuni na warai ni yacova, ni na rawata. Taura matua ga na veivakavuvuli vinaka mai vale, qai muri mada na veivakavuvuli mai taudaku, e? Mai vale mada ga me liu tiko, baleta na gauna keda veisautaka kina, e a na vuna koya e veisau kina na noda ivakarau, noda ivakarau ni bula ena veisiga, vakauasivi noda ivakarau ni bula e vale, kevaka keda calata tiko na veivakavuvuli vinaka mai vale, e? Tomika ga na ka e vinaka, biuta tani na ka iko warai ni dodonu mo na tara, e? Dua na vosavosa vavalagi dau tukuni tu na opportunity knocks once, e? So grab it when you see it, e? Au vakabauta ya vakalekaleka na noda na saga meda na veivakauqeti tiko vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi bogi edai, meda rawa ni da rawata kina na bula vinaka kei na bula sautu ena vanua oqo o Viti, e. Au vakabauta na veika vakadewataka tale tiko ga marama Kai, na noda dau veitalanoa vakalevu, e. Au dau taleitaka na veitalanoa, meda dau veitalanoataka vakalevu na ka ni toso i liu, e. Au vakabauta me sa rauta mada na noda veitalanoataka na ka e warai na betena. Vinaka cake meda veitalanoataka tu na bula ni toso i liu. Na draki ni bula keda sa qai vakacuruma tiko na gauna oqo, e vinaka cake meda na veitalanoataka tiko na noda toso i liu. Ena vuku beka ga ni veiqaravi tu, veiqaravi kina, na bera ga ni tinia beka noqu vosa. Au nanuma na vosa dua na cauravou ni oti noqu vakaitavi vei ira na soqosoqo ni mataveitokani, na vica ga na vula se qai oti ga qo, sureti tu meu vakaitavi vei ira. Mani sa oti na veitalanoa, keitou sa mai tiko e vale, sa qai vaqo vei au na cauravou qo. Au vakavinavinakataka sara ga na veivakararamataki kemuni mai cakava vei keimami. Baleta au nanuma tu cake tu ga noqu bula na vale ni maroroi, o kemuni ni gole ga veisiga, ni lai sasamaki ga, ni raica ga na ka era tu, biu vavinaka, sa koya sara tiko ga na cakacaka kemuni lai cakava tiko veisiga. Dou sa qai dau vakasamataka tale tiko, o koya na marama oqo e levu na gauna e da raici koya e taba tu mai ke, taba tu mai ke. Sa qai tukuna tiko ga o koya, sa qai kila o koya na cava na veiqaravi e veiqaravi tiko kina na vale ni maroroi, e. Au vakabauta ena veika e keitou veiqaravi kina, kau vakavinavinaka ni rawa ni vakayagataki tale ga na veitalanoa na bogi edai me rawa ni kilai levu na cakacaka ni veiqaravi na vale ni maroroi, era tiko na veitabana era keimami veiqaravi vata tiko ena loma ni vale ni maroroi, e. Vakabauta ya vakalekaleka na noqu veivakauqeti tiko vei ira na vakarorogo tiko mai. Veitoro tale na gauna vinaka qo meu vakavinavinakataka kina na Kalou levu qo, nona veivakarautaki tiko kina noqu bula, bula ni matavuvale, nona veivakarautaki kina noqu bula ena vanua sa mai yacova tu qo, kau vakavinavinakataka kina na Kalou, na nona solia tiko na vuku, na kila ka kei na yalomatua. Vei tiko vei au kei na bula ni matavuvale ena veigauna taucoko sara. Au vakavinavinakataki ira noqu tutu kei noqu bubu. E kila ni rau tiko sara mai qo na koro. Au vakavinavinakataka na nodrau veisusu kei noqu bula. Naka. Kevaka drau vakarorogo tiko mai, au vakavinavinakataki kemudrau. Kila ni ra dau marautaka tiko na veitukutuku dau yaco vei rau na vanua sa dau yaco tiko kina na bula ni veiqaravi, na cakacaka, vaka kina na vuvale. Au vakavinavinakataki rau tiko na bogi edai. Vakavinavinakataki iratou na lewe ni matavuvale mai vale, ta na rau na taciqu, o tinai Leaba, vaka kina vei tinai Esekaia. Era na veisema ni dra ni vuvale taucoko sara. Ra dau veivuke ena vuku ni kena tokoni tiko na cakacaka. Au warai ni guilecavi tiko noqu lewe ni vale tale ga. Sa. Ka bibi na veitokoni, e, veitokoni vale. Au vakavinavinakataki koya tiko. Jim, na vanua iko tiko mai kina, kila ni e soko tu o koya na, warai ni tara e vakarorogo tiko beka mai na bogi edai. Na noqu lewe ni vale turaga ni Naiwakacau mai Buretu, Tailevu. Dau vakavinavinakataki koya na bula ni veitokoni. Vakasivi levu na gauna keirau dau veituyaki tu ena vuku ni veiqaravi. Au vakavinavinaka ni dau tokoni au ena vuku ni cakacaka. Tokoni iratou tale ga e vale cakacaka. Dau mai raica tiko koya na veiqaravi e vakayacori tiko. Au dau vakavinavinaka ni tiko vei koya na yalo ni veitokoni, e, kei na yalo vinaka. Na nona dau veinanumi tiko na veigauna eso, veimasulaki, au vakanuinui vinaka tiko vei koya na bogi nikua na vanua e tiko kina, kei ira na lewe ni timi ni veiqaravi na Government Shipping, na vanua era tiko kina na gauna oqo, vakavinavinakataki ira na nodra dau veitokoni tiko ena veigauna eso. Vakavinavinakataki kemuni tale ga marama kai. Au kila ni kemuni vakaitavi tale ga vakalevu ena vuku ni tokoni tiko ni cakacaka na kila. Tomani tiko na vuli se sa voleka sara tiko ni oti. Vinaka, vinaka. Na wekamuni o turaga nei Tameli. Keirau sa voleka sara tiko ni oti. Au vakavinavinaka tale ga vua na vanua ni cakacaka, i vua na vei iratou na board, Fiji Vision Board, kei na chair vata kei iratou na lewe ni board, vakabibi vua na turaga director, sa rui turaga yalovinaka, dau vakavinavinakataki koya na nona veiliutaki mai qo sa imatau, dau veivakavulici ena levu na gauna, kila ni kila vinaka o kemuni tale ga na nona veiqaravi na turaga oqo, e. Vakavinavinakataki ira tale ga na lewe ni cakacaka, na veitabana taucoko sara e okati ena vale ni maroroi. Au vakabauta ni warai ni cavuyaca, au vakavinavinaka ni ra sa na kila tiko ga na lewe ni vale ni cakacaka na veitokoni vinaka era dau vakayacora. Vei rau ga na noqu itokani vakacakacaka vei Ilia na Koro, na ka kina vei Niko, toka ena vatu, vakavinavinakataka na nodrau dau veitokoni tiko. Ni rau turaga ni Vanua Levu ruarua na turaga oqo. Dina. Qai loma o au mo dou qai, nodrau senikau tiko, e. Totoka. Io, vakabauta ni yava, o ira tale ni guilecava na bula ni Sepeti Matararaba, na veitokoni mai na gauna ni tekivu ni cakacaka. Sa mai rawati vinaka sara tiko na itavi na vanua ni cakacaka. Vakavinavinaka kina vua na turaga ni Matuku qo. Qai siga cava ga qo keitou a veiqiriti tiko. Ka bari mai so na veitalanoa, talanoataki tiko mai na gauna ni nodra cakacaka vata kei keimami. Vakavinavinakataki nodra gauna ni veiqaravi, e. O ira tale ni guilecava marama kai mo vakavinavinakataki Professor Nana. Vata kei na lewe veitinani, vakavinavinakataka nodratou dau tokona tiko na cakacaka. So na gauna dau tu mada vaqo, ratou sa dau taro mai vakacava tiko na cakacaka. Vakavinavinakataki rau tiko vakaveiwatini, nodrau dau veitokoni tiko na levu sara na gauna, ka rau dau soli vakasala tale tiko ga vakalevu. Na so na gauna dau tarogi tiko yani vei rau so na ripote ra dau volai me rau dau edit-taka rau mai. Bera ni dau soli me laurai e vanua ni cakacaka. Dau vakavinavinakataka tiko nodrau veitokoni na levu na gauna. Vakabauta marama kai, e levu na yaca au warai ni cavuyacataka na bogi edai na au vakavinavinaka vei ira na veitokoni na bula, veiqaravi, kemuni na veiwekani, na veisema ni dra ni vuvale. Nanuma tale ga meu vakavinavinakataka na valenilotu susugi cake mai kina noqu bula vakayalo. Mai Tobati na valenilotu na Jerusalemi, vei kemuni na kena qase ni lotu, vakavinavinaka ni veitokoni. Au vakabauta se bera beka ga ni cava marama kai, au nanuma ga na tiki ni Vola Tabu ni Aisea, Aisea 40, tikina e 22. Dou rogo vinaka vei au na kena vakadewa vavalagi. Ia. E vakadewa beka vakaburebasaga marama kai. Ia, kila vakaburebasaga beka qori. Ia. Aisea 60:22. When the time is right, I, the Lord, will provide. Vinaka ni ya na tiki ni Vola Tabu nanuma meu na vakacavara kina na nodaru veitalanoa ni bera ni soli lesu tale yani vei kemuni. Isa, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara marama kai na gauna ni solia na kai vinaka nikua. Kila ni sa bogi buto sara tiko mai qo, mai Suva. Io, mai vosota toka na nomu awa toka me daru mai veitalanoa na siga nikua. Veitalanoa namaki sara, lelevu era veitaratara mai na nodra vakanuinui vinaka tiko mai na nodaru veitalanoa ni na dolava e levu na mata ni katuba vei ira na gone yalewa era se qai tubu cake tiko mai qo, na levu era na vinakata. Au na vinakata meu cakacaka vakataki Naitamereoni. Au na vinakata vakataki koya. So na kena yacana beka vakaperitania, you become a role model vei ira na gone yalewa era lako cake tiko mai, e. Me vaka ni da marautaka tiko qo na macawa ni, na vula ni cavuisausau ni marama, se na vula ni International Women's Day. Ia da marautaka ni sa mai otioti ni siga qo, o ni sa qai gole tu mai na marama ni Burebasaga qo, me sa qai mai matataki kedatou tu na matanitu totoka qo Burebasaga. E totoka vakaoti na nomuni talanoa. Vakaciriloloma na veika o ni wasea, na nomu vakavinavinaka vei rau na qase, vei rau na nomu itubutubu tale ga kei ratou na tacimu. Ia, eda rawa ni kila ni veika dredre eda lako curuma, na veika vinaka e tiko mai liu, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara kai. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na matavuvale qo i Hawaii, ni na tosotoso vinaka na nomu veiqaravi ena loma ni yabaki oqo, vei ratou na nomu timi, vei rau na turaga ni Vanua Levu dou cakacaka vata tiko. Kerekere mo ni raici rau vinaka tiko, me rau vinaka tiko na nodrau itavi. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei na turaga director vata kei kemudou kece na lewe ni timi ena museum. Ena dua na gauna lekaleka ga qo, tou sa na sota tale mai kina mai Viti. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu marama kai. Vinaka vakalevu. Vinaka. Sa donu. Vakanuinui vinaka, e? Ia. Vinaka. Vinaka, moce mada. Moce mada. Loloma yani vei mataqali. Sa donu, vinaka. Ia, vinaka. Isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Sa mai cava qo na neirau veitalanoa vata kei marama kai. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Alivereti Bulivou, vinaka vakalevu turaga naita na sema tiko mai. Alumita Ratu, Rosaline Belau, Ateca Pickering, Meredani Rokotuibau. Isa. Maisolo Ledua Vunibola, Laisani Edwards, vei kemuni kece sara na sema tiko mai qo, vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni taucoko sara ena nomuni vakarogo tiko mai na neirau veitalanoa kei marama kai o Mereoni Camailakeba Lusio. Vakanuinui vinaka tiko yani vei na turaga watina ena vanua eratou soko tiko kina, nuitaki ni na ratou na lesu bula tale mai ena vica na siga sa tu qo e matada. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara na dau veitokoni tiko mai na ivatavata qo, vei kemuni kece sara na marama o ni mai veitalanoa vata kei keitou ena ivatavata qo. Vuqa tale na marama era tiko, era na qai sureti tiko mai ena vula ka tu mai, na vula i Gasau kei na vula i Doi. Sa vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei Jone Batiwale, vaka tale ga kina vei Bex Sioweli, ena nodrau sa vakaveikilaitaki au tiko mai vei so tale na turaga marama era na kacivi mai, mera na mai sureti mai, mera mai veiwasei ena noqu ivatavata. Sa koya ga ya na levu ni takitaki e mai wasei yani ena siga vinaka nikua. Sa vakamoce sara tiko yani vei kemuni taucoko sara, loloma levu mai na yatu Hawaii, ni moce mada.